Ja, ich glaub, da nehmen wir auf, weil ich beschäftigt bin. Spaghetti Carbonara ist das. Nach was sieht's denn aus? Weißt du, da kommt's an. Richtig, richtig. Was macht ihr? Das Alter. Ja, der Christoph ist wichtig, telefoniert und ich muss arbeiten. Weißt du, er hebt einfach nur das Kabel. Er hebt den Schlauch wieder ein. Ja. Ihr braucht wirklich, ihr müsst zu zweit die Kabel entwirren. Das ist nicht normal, ne? Okay. Bis dann. Ciao. Mir fehlen die Worte. Hab ich eben geschrieben, die Nummer. Ach so, okay. Ist geil, ne? Das wär Gitarrenunterricht Anfang 1. Nee, das ist kein Unterricht, das ist. Das passt. Wer pfeift denn da? Wo gehst du noch auf die Bank, oder was? Schaffst du bei der Bank? Der kann nicht spielen. Gell? Wer kann nicht spielen? Der kann nicht spielen. Warum nicht? Er macht immer nur so. Aber er kann nichts. Was machst du denn eigentlich gegen die Hitze? Ich mach mir nasse, kalte Beläge ins Genick. Ins Gesicht? Ja, hinten in den Nacken. Ehrlich? In den Nacken? Ja doch, das ist ganz schon ganz schwarz, ne? Vom Ding, ich wisch mir als de Hals nicht richtig, verstehst du? Ehrlich? Boah, guck mal. Kennst du das? Leg doch mal die Zunge rein. Warum haben wir da keinen Schutz drauf? Weil Schutz ziemlich uncool ist und weil wir harte Jungs sind und da haben wir den Schutz als erstes abgebaut. Weil das ist Rock'n'Roll. Wenn das die Arbeitergewerkschaft sieht, dann Living on the edge. Living on the edge. Ja, wenn das die Sing mal. WG sehen, ist das scheiße. Sing mal was. Ja, ich kann nicht singen. Ey, oh. Ey, oh. Was will der? Harry macht das Gleiche. Kabaya, way. Mal Nebelmaschine. Noch eine Nebelmaschine? Halt mal die Zunge drauf, kriegst du. Ja, das ist okay. Oh, das neue Effekt. Genau. Und später kommt noch mal so schön. Okay, warte mal, mach noch mal kurz die Kicks drauf. Andi, du hast noch 3 Stunden Zeit, dann sind wir auf der Bühne. Was? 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 Wieso proben wir noch morgens um 0 Uhr? Wir wollen gut vorbereitet sein. Das macht das so. Wer probt, verliert, das weißt du ja. Ja, wer net probt, ihr wolltet proben, ich wollte nicht proben. Wer net probt, ne, der sitzt auf der Couch und filmt. Also. Okay, mach grad nochmal die Kicks. Mach nochmal die Kicks ab.